Bia kɛ mal bay ba kam nyin kun, cɛ yɛ nɛn ɛn täämɛ, thil ram mi cɛ nɛn ɛn täämɛ guamɛ, mi dee nyin kun dee kula kam yɛ kɛ pɛth. Bia kɛ bäth, ba kɛ ba kam yɛ. Hai. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ mi gɔaa, cɛ yɛ ner yɛn i̱ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Walɛ cäŋ kä 30 kä pay yɛn kɛɛl yɛn ruɔ̱n 2026. Bia rɔɔdun pal piny kä bä yɛ kam läri tin kɔn la nyin kun kɔn ji̱ bakä dhɔran kɛɛliw kä Greater Lou, Greater Eastern Nuer Jikäny, Greater Bentiu, Greater Pangak. Bä kɛ kam yɛ kä bia rɔɔdun pal piny kɛ kɛ. Ɣöö nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ ma ba yɛ bä kam ti diaal kɔn in dɔ̱ŋ la yɛn ka go̱o̱r kɛ gua̱a̱r yɛn kɛn diaal. Banɛ wä kä guɔ̱ɔ̱rä kä la ciarɛ news kɔn kɛ ɣöö bikɛ cop gua̱a̱th in ti diaal kɔn dɔ̱ŋ go̱o̱r kɔn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ ɣöö tɛk ni ti ca ka jɛ kɛ kɛn. Ɛn walɛ kä Greater Lou ko̱r ëëdan ɛn nɛn kɔn ɛ te kä Uror County kä Yuay ŋuɔ̱t ɛ jaath thi̱n ɛmäni ɛn walɛ cikɛ nyieny mi wä run kɛ ko̱r mi col kä tithɛ cuet thilɛ gua̱a̱th kɛl mi dɔ̱ŋ lɛl ɛ gɔaa rɛy Lou rɛy Uror kɛɛliw. Cikɛ nyieny thi̱n ɛn walɛ kä ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ca tɛɛr jɛ ko̱rɛ kɛn ɛn walɛ ci kɛn kɛ juɔc kɛ juc in gɔaa kɛ gaarä kɔn. Ca kɛ juɔc gua̱a̱th ɛn dan in kukɛ lɛ jiɛɛn thi̱n ɛn kɛn bɔkɛ. Cikɛ yiëë thi̱n kä ca kɛ nyɔk kɛ mi juɔc kɛ kɛ jɔk. Ko̱rɛ nan dɔ̱ŋ te rɛy Lɔɔkä kä kɔn dɔ̱ŋ cɛ kɔn diaal mär ɛn täämɛ kui̱ kɛ raan luɔt nan dɔ̱ŋ tɛ̈r kɛn jɛ. Mi nan te rɛy Lɔɔkä cɛ lam puul kɛɛliw. Thilɛ gua̱a̱th kɛl mi dɔ̱ŋ dee kɔn a lar ɛn ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dirɛ jiɛɛn kɛ jɛ. A dee riɛw a lar ɛ ɣöö mi nan lɛ rɔɔdɛ jɛ mɛn. La bar kɛ kiɛ news kɛ ciɛ läri tin kɔn in ba bä kam naath. Jɛ kɛn nɛy tin buɔ̱m buɔ̱m ciɛ kɛ mɛ kua̱c kɛ kam yɛ ɛn täämɛ mɛ. Cɛ thil gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ jɛ kɛn kɛ kä tin kɔn lat kɛ kɛn kɛ ti tɛ̈th kɛ lɔcdan kɛ gua̱a̱th ɛ tuɔɔk kɛ ni kɛn ko̱r ji̱ tuɔɔk ɛn täämɛ. A bi wee wä kä news kä tin kɔn dɔ̱ŋ bi tuɔɔk irun a wee wä nhiam bi lɔcdan bɛ tɛth kɔn itin kɔn te kä social media wuɔr diaal. Amäni nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn kɔn dɔ̱ŋ guɛy nɛy wanɛ mɛ rɛy dhɔaran kä Greater Lou kɛɛliw malɛ lakin kä Uror ko̱r jathin ɛn täämɛ ŋuɔ̱t ɛ thi̱n. Ca tɛɛrɛ kɛn mi nan kɛ wä kit ca̱ŋ da̱a̱r nan run waŋ nan ŋuɔ̱t ɛ jakä kɛ kɛɛl ci ga̱a̱r kɔn kɛ nyɔk mi puɔ̱c kɛ kɛ jɔk kɛn. Kɛ ɣöö banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ko̱r nan te kä Uror kɛɛliw. Ɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ciɛ ko̱r mi tɔt. A ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi di̱i̱t mi tekɛ di̱t mi thilɛ ɛ dhiaat mi ta̱a̱ ci thilɛ mi dee lar thi̱n. Lakin gaarä kɔn bumkɛ. Bumkɛ gaarä kɔn ka thi̱n lua̱ŋkɛ jɛ kɛn kä guɛy jɛ ɛn walɛ nɛmɛ mɔ ba latdɛ ɛ bo̱r cäärä rɛydiɛn ɔ wɛ wä kä run kɛnɛ muɔlä. Banɛ thut kɔ̱kiɛn banɛ kɛ liŋ rɛy dhɔaar. Bi bikɛ ni tin diaal kɔn ba lat ɛn täämɛ bikɛ gak cäŋ ni pastor kiɛn kɔn dɔ̱ŋ ba bikɛ ni lat kɛ kɛ. Ca kɛ bi luäŋ kɛ jɛ ɣämäni di kɛn ni tin kɔn ba bikɛ ni kiɛn lat kɛ jɛ kä Juba. Kɛnɛ gua̱th tin gööl tin kɔn bäkɛ thi̱n kɛ gaat South Sudan kɔn ca pär kɛ yio̱c dɔɔr. Ɛ wur mi la cɔal i̱ Salva Kiir kɛnɛ Paul Nang kɛnɛ kɛ ti kɔ̱kiɛn kɔn dɔ̱ŋ jäl kɛ kɛ kɛɛl. Banɛ nɛmɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kɛ gaat kɔn ka thi̱n kä ka ko̱r ɛn walɛ tekɛ thi̱n rɛy Lɔɔkä. Thilɛ mi tiam nɛ kɔn. Thilɛ mi tiam nɛ kɔn mi nan bä ka̱m yɛn ɛ gɔaa mɛ ruacɛ mɛ ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa a ɣöö thilɛ mi tiam nɛ kɔn. Lakin di̱t ɛ puc kä kɛ, kä thilɛ mi tiam kɛ. Cɛ ruac kɛ kɛ kä ca lat ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ palɛ ni rɔɔdun piny kɛ walɛ mɛ ci nɛy ɛ tuɔk ɛ wä kä run ɛ wä wä. Bi ɣac ɣöö bi batdɛ bɛ buur ɛ jɔam kä bi gaar tin kɔn ɛ la nɛɛkiɛn tin kɔn tin ku la gɔr ti la SPLM spokesperson kiɛn kɔn a yu spokesperson kiɛn kä bikɛ cu gɔ̱a̱r kä ba tëë diaal ɛ kɔn dee ca lat kɛ rɛy ni̱n ti diaal ɛ ti ba kɛ cu report ɛ kɛn banɛ kɛ cu nɛn. Kɔn täämɛ tɛ nɛy ti diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ci naath bëë kɛ jɛ kɛ dɔ̱ŋ ca ŋɔa ca kɛ lat ɛ kɛn. Kɛn nɛy tin kɔn la ji̱ ɣac ɣöö ca kɛ bi mɛ ka̱m kɔn ɛ ni mi ca mi nan luɔ̱ŋ lät kɛn ɛn täämɛ. Ɛ ca jɔl kɛ luɔ̱ŋ ba tëë ca kulɛ lat kɛ ko̱r ɛ panɛ jɛ kɛ ko̱r ɛ walɛ nɛmɛ ba kulɛ bi nyuɔ̱th kɔn ɛ kɛn. Nɔmɔ a lat kɛl mi bia liŋ ka la palɛ rɔɔdun piny kä lɔcdun a la bum thilɛ mi ci kɔn tiam. Mɛ latdɛ jɛ yɛ mɛ latdɛ yɛ kɛ thok nɛn te naath. Kä bia ŋa̱c ɛ ɣöö ɣän gatdun mi ŋäc malum rɛydɛ gɔaa ɛ ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛ lëŋ wä kä ɣän ɣän gat dhuaar thi̱n. Ŋa̱c ɛ jɛ ɛ ɣöö mi nan lɛ rɔɔdɛ rɛy dhuaar ɛ wanɛ ɛ lëŋ wä lɛ rɔɔdɛ mɔ. Ji̱ ɣac ɣöö tin diaal ɛ kɔn ca latdɛ kɛn ti ca jɛ rɛy ko̱r ɛ dan kɛɛliw rɛy Lɔɔkä ciɛ ti kɔn ca rɔɔdiɛ la̱thi̱n. Ba kä ka̱m kɔn ɛ kɛn bi kɛn kä ka̱m kɔn ɛ ca latdɛ nan ɛ lat kɛ kɛn. Ɛ ca jɔl kɛ mi luaŋ kɛ jɛ kɛ lätni kɛ rɛy dhuaar kä Uror County kä Yuay, ɛnan ɛ dɔ̱ŋ ci gaari ci kɛ wä rɛydɛ thi̱n. Nɛmɛ ɛ lär nan dɔ̱ŋ te rɛy lɔkä bä rɔɔdɛ nyɔk kɛ jiɛɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ wä kä Eastern Nuer Jikäny kä Nasir County. Ko̱r canɛ jɛ nɛn ni pan ɛ jɛ ɛmɛ ni pan ɛ jɛn canɛ nɛn ca wulid nan ca waŋ ɛ kɛn gaarä kɔn pan. Thilɛ mɛ ŋot kɛ mi lat kɛ thi̱n ni wulid ɛmɔ. Cɛ riɔw wä nɔmɔ thil mi liar ala thi̱n ci ga̱r kɔn la gaŋ dɔr Kiir kɛn SPLM-IO freedom fighter. Ca ga̱r tin kɔn te kä Nasir dhɔr nan la ca li Burɛ Biey Payam. Ci Burɛ Biey Buma kä Jiŋ Mir Payam. Ca kä moc kɛ ko̱r kɛn pan ɛ jɛ mani pan. Kɛ ɣöö ko̱r nan rɛy dhɔran kä Eastern Nuer Jikäny kä Nasir County. Ciɛ ko̱r mi ci kɔŋ cuɔ̱ŋ ni jɛn. Ɛ ko̱r mi te thi̱n ni kɛ 2025 ni kɛ pay diɔ̱k. Mäni mi te ni kɛ 2018 ɛ dan ɛ thany kɛ mal. Mäni mi ciek kɛn täämɛ kän kɛ lɔ̱ŋ. A wän ni jɔk bä ni kä 2014 ɛ dan ɛ yieny kɛ na. Ja thi̱n ɛn täämɛ ko̱r ɛmɔ rɛy dhɔaar kä Nasir County kä Jiŋ Mir Payam. Ka thi̱n ɛn gaŋ dɔr Kiir kɛn ɛ gaar kɔn diaal. Ŋot kɛ gɔw kɛ thilɛ kɛl mi dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ wany thi̱n kä Eastern Nuer Jikäny kä Nasir County. Gaar kɔn bum kɛ lɔ̱ŋ thi̱n bia jɛ ŋäth ɛ ɣöö nɛ ɣa̱c ɣöö walɛ thilɛ gua̱a̱k kɛl kɛn ɛ gaar tin kɔn la gar kɔn la gar ti thäk ti bo̱o̱r. Kumɛ la cual kɛ nɔmɔ bi raan cua wä ŋa̱c kɛ jɛ. Kɛnɛ gar thäk ti bo̱o̱r thilɛ ɣɔw lɔ̱ŋ ɛ walɛ mäc ɣɔaa mɛ thilɛ ram kɛl kä kɔn diaal mɛ bi ti nyuurɛ. Ca go̱o̱r ɛ Kiir ɛn ɣöö nɛnɛ bi tin diaal ɛ kɔn ɛ go̱o̱r kɛ wi̱i̱ muɔ̱n Junub bi thil ram kɛl mɛ bi lɛ gɔaa rɛydiɛn ba kä ku cam kɛ yuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Ɛn täämɛ kä ti diaal ɛ tɔ̱ ɛn täämɛ ba kä cam kɛ yuɔ̱ɔ̱r kä South Sudan. Thilɛ ɣöö Upper Nile, thilɛ ɣöö nɛnɛ Jonglei, thilɛ ɣöö Eastern Equatoria, thilɛ ɣöö Northern, thilɛ ɣöö Western Nuer. Tɔ diaal ɛ tɔ̱ kɛn diaal cikɛ wee dhup mi walɛ kä kɔn kɛ Kiir. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ IO bi ba kä Junub kɛɛliw cɛ cuɔ̱ŋ kɛ thok kɛl. Min dɔ̱diɛn ɛn an dɔ̱ŋ bä ka̱m yɛ gat mi la cuali Tut Nyawan kiɛ Tut Kɛw. Cɛ jiɛɛn pan canɛ jɛ nɛn cɛ wä kä Nairobi, Kenya. Mëë wee lat pan wee jiöni ji̱ IGAD ɛ ɣöö nɛnɛ mal bɛ dee te thi̱n kä kɔk kä South Sudan. Bi na loc ni kä chapter ni tëë kɔn tëë ca ba̱ny raar ɛ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ma ba kä wä lat. Ɛŋu mi go̱o̱r kɛ mal ɛ Junubin? Min go̱o̱r kɛ mal ɛ Kiir kɛnɛ gaarɛ kɛ ɛ lɛ ŋu? Cä ŋi̱dan cä kɔŋ ruac kɛ yɛ cä jiö mal ɛmɛ lät kɛ gaarɛ mɛmɛ go̱o̱r kɛ mɛmɛ lät kɛ piny kän pa̱raarɛ. Mal ɛmɔ cuɔnɛ jɛ go̱o̱r ɛ ɣöö banɛ jɛ dhil nhɔk. Kɛ ɣöö mi wanɛ wä go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ nhɔk ɛn täämɛ kɛ pɛ̈th kä te kɔn ko̱r kɛ kɛ ɛ strategic mi go̱o̱r kɛ ni jɛ kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ ba gaat kɔn kɛn män kɔn ba kulɛ nyɔk kɛ näk kɛ kɛn. So cɛ jiɛɛn pan kä mëë wee thiec ɛ mal ɛn tɔmɛ nɔmɔ cɛ käny raar ɛn walɛ kä ji̱ EU, ala ji̱ Africa Union kɛ ji̱ UN Security Council kɛ ji̱ IGAD tëë kua gua̱ndan kä dämanan gua̱ndan kä gatdan ni Doctor Riek Machar Teny Dhurgon tëë kua ilɛ wä yiɛn ɛ kɛn. Cɛ wä käny raar ɛ wee Junub Sudan kɛ party naŋ rɛw diaal bikɛ dhil tekɛ mal bikɛ ben kä table kɛ wä ba mal ba dhil nhɔk ɛ kɛn. Kä ba ɛn gaat kɔn la cap Junub Sudan ba kä dhil moc kɛ dhämän mi bi mal bɛ wä rɛydiɛn kɛ jɛ. Nɛmɛ ca jɛ lat ɛ nɛy tin kɔn la ji̱ UN, la UN Security Council, kɛnɛ nɛy tin kɔn la ji̱, kɛnɛ nɛy tin kɔn la ji̱. Kɛnɛ nɛy tin kɔn tin la ji̱ Africa Union. Nɛmɛ ɛ mal ɛnan dɔ̱ŋ ruac na thi̱n kɛ pan ɛ jɛ kɛ kɔn in naŋ rɛw cä jɛ lat yɛ ɣöö mal ɛmɔ cä kɔŋ ruac thi̱n kɛ yɛ ɣöö bia jɛ ŋäth ɣöö mal ɛmɔ thilɛ ram kɛl kä kɔn mi go̱o̱r jɛ lakin tëëkɛ dhämän kɛ ɣöö bi mal kɛ ben. Gua̱a̱th ɛnan kɛ ben thi̱n ɛ mal. Banɛ jɛ ŋi̱i̱c kɔn diaal ɛ ɣöö nɛnɛ mal cɛ ben kä kɔn. Ɛŋa dee mal lo̱k ɔ, lakin mal mi ca bi lath lät canɛ jɛ go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ mal mɔ derɛ dhil lät ce̱tkɛ gua̱a̱th ɛ min an dɔ̱ŋ go̱o̱r kɔn ɛ. Mal mi ba lath lät cɛ dee ga̱a̱c jiääk kɛ gaat Junubni. Duundɛ ɣöö yɛn ji̱ SPLM-IO mal yio̱o̱ni la la̱tdɛ yɛ yɛn i̱ ciaŋ. Yɛn gaat SPLM-IO political bureau ci mua kɔn gaat rɛn dee ini. Ci nɛ mal mɔ nyuac niɛk jɛ gɔaa. Min bä kam yɛ bä yɛ jiök mal mɔ niɛk jɛ gɔaa yɛn gaat tin kɔn la SPLM-IO bureau, political bureau. Mal mɔ niɛk jɛ gɔaa. Kɛ kɔn gaat ni dee ni mal mɛ kɛ gaat ni Nyabur jiökni diaal tin la White Army kɛ gaŋ dɔɔr Kiir kɛ ŋa̱ni diaal mal mɛ ci nɛ nyɔk go̱r ba mal mi cɔk cɔk ba nyɔk mi lat kɛ jɛ kɛ Junub Sudan. Kɛ Nuääri kɛ nɛ IO. Kɛ ɣöö mal mɛ yɔm ca wä lat jɛ la wä ŋuan ni ɣöö nɛnɛ bɛ na kulɛ wä nä. Lakin mal mɛ go̱r ni jɛ ɣöö mi wee wä jɔɔc ɣöö dara mal bia jɛ go̱r ɣöö nɛnɛ mal mɔ bia jɛ dhil la lät kɛ gua̱a̱dɛ kä ba dee inan in go̱r kɛ ɣöö ba mat la dee Junub Sudan bia la thin a bi cap Junub Sudan kɛn diaal bikɛ la equal. Kɛ thilɛ ram kɛl mi dee lar cɛ mal cɛ yɛ go̱o̱r nɛy diaal go̱o̱r kɛ mal lakin mal ca jɛ wä la lät dee kumɛ. Mi nan ku na la thoŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö kumɛ ɛ mal cɛ ya wɛ la lät bɛ ca pok ku la wä nyɔk kɛ näk kɛ jɛ. Kä lät ɛ jɛn kɛ tit mi kɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ jɛ wä buɔk tɛ mal. Okay, fine. Thilɛ ram mi dee lar kä wä yuɔk dee tekɛ mal. Duŋdu ɣöö mal gua̱a̱dɛ a rial kɛ kä gɔaa. A ba ŋa̱c ɛ ɣöö mal min go̱o̱r kɛ jɛ ɛ ɣöö ba la lät bi cap ti kɔn la cap Junub Sudan kɛn diaal bikɛ pa̱a̱r rɛy mɔnɛ ti kɔn jɛ Kuoth kɛ cap thi̱n kä South Sudan. Lakin mal mi bi na wä nyɔk kɛ näk cɛ gɔaa. Mal mi bi na wä nyɔk kɛ yiɛn ni ciɛ kɛ mal mi ci na yiɛn ɛ cɛ gɔaa. Tɔ̱tɔ̱ ɛ message na nɔŋ dee kam ji̱, ciɛ dee kam yɛ yɛn i̱ tin kɔn nɔŋ la ji̱ SPLM-IO political bureau, kɛ gua̱a̱th nan ba mal mɔ ba wä lat thi̱n. Ci nɛy bi te thi̱n kɔn gaat tin dee ni bi nɛy te ko̱o̱r kɛɛl kɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɛ cattle keeping camp kɛ ŋa̱a̱ni diaal gaat tin diaal kɔn la gaŋ kɛ ɣɔw bi nɛy te wurä kɛ kɛ. Tɔ̱tɔ̱ bia kɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ cuarɛ kɛ nɛy wä tha̱a̱ny mal mi bi na nyɔk kɛ näk ciɛ kɛ mal. Ɛ danɛ ca tuany tha̱a̱ny kɛ 2018 cɛ na bi näk kɛ 2025 kɛnɛ 2026 mɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ ba kam yɛ te wi̱cduan cuŋä kɛ gaat kɔn diaal gua̱thni tin kɔn te kɔn thi̱n. Ɛn ɣöö nɛnɛ ko̱r kɛɛliw rɛy dhɔaaran bia jɛ ŋa̱c ɣöö cɛ thiɛ kuɛl, thilɛ ɣöö Bentiu, thilɛ ɣöö Pangak, thilɛ ɣöö Lɔw Nuɛɛr, thilɛ ɣöö nɛnɛ Eastern Nuɛɛr Jikäny. Cɛ nyan nɔmɔ. Cɛ nyan nɔmɔ bia ŋa̱c ɣöö mal ɛmɔ ɛn ŋa̱t gam ɛn ko̱r ɛmɔ cɛ te thi̱n ɛn täämɛ cɛ wä kac thilɛ gua̱a̱th kɛl. Mäni ɛ Northern Upper Nile wä bɛ tɛɛ duɔ̱ɔ̱r in da̱rɛ wä ti duŋdɛ wä nɛnɛ ciɛ ɣän spokesperson bɛ ta SPLM-IO political bureau, freedom fighter, sorry. Gua̱thni diaal mäni ɛ Central wä ni kä West, wä ni kä West ni diaal tɔ guayɛ jɛ bɛ tekɛ mi muny mɛ ba yor thi̱n in da̱rɛ wä ti ɛ tuɔk wä ni ɛn täämɛ wɛ kɛ wä duŋdɛ wä ɣän ka̱n ŋäc jiön nɛnɛ wä lat ɛ la. Ciɛ jɛn ɣän ram nan lat jɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn nɔŋ go̱o̱rɛ wä nɛnɛ bä kam yɛ, ta̱nɛ kɛ mal kä gaat kɔn diaal, buɔ̱mnɛ kɛ kɛ cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ kɛ, ji̱ ram mi thop ni yio̱o̱k, thop ni yio̱o̱k, ram mi thop ni thopdɛ ciɛ lɛpdɛ ciɛ kɛ mi thop ni lɛp kɔmɛ, thop ni lɛpdu gɔaa. Kä yɛ lɔcdun ci la nyuän, jak rɔɔdun kä nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ko̱r la näk ɛ naath kä ko̱r la juɔc ji̱ wal bi raa lɔ nyɔc juc run. Nɛmɛ ɛ jɛn na nɔŋ bä kam yɛn täämɛ rɛy dhɔaaran, bia tekɛ mal kä kuäär malä, a te kɛɛl kɛ yɛ. Okay, tɛ ram nya go̱r bɛ rɛy ni wanɛ mɛ. Ba accept. Ai lɔ malɛ. Malɛ. Malɛ wa, supervisor malɛ. Mal mɛ di, mal yɛn. Mal nɛ ini gɔaa. Yɛn a wiaa dinɛ. Ai kɔn a thin. Ciɛ nhɔak wä nɛnɛ bi ŋä ben, John kɛ guam duŋ tiit kɔn latdɛ ni ni kanɛ ben kɛ gua̱r wai. Ni thilɛ riɛk. Latdɛ min dee matdɛ jɛn duŋ malä nɔ. Bä ben bä nɔ walɛ. Malä mɔ, thilɛ mal mi ŋun mi kän kɔn ɛ nɛn. Malä mɛ thukɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn ni ɛ malä ca la nɛn ci li̱w kä mi la cɔal i̱ training camp ni, ala containment ni kɛ nɛy ti ci thia̱k. Ani run tëë kɔn ci nɛy ti ŋuan li̱w kɛ jua̱th, cikɛ li̱w kɛ buɔth, cikɛ li̱w kɛ ti diaal. Cin thuɔ̱k kɛ kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. La kɛnɛ wä la dee ni kä kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri, cikɛ gaat kumɛ ti te gua̱a̱r no̱o̱ŋ kɛ thi̱n. Ani wä malɛ mɛ banɛ yɛ diɛl guecɛ gɔaa kɔn nuɔ̱ɔ̱ri la kɔn kɛ ɣöö ti li̱w kɛ gaat kɔn. Mi ba ji̱ a i̱ ɣöö pɛl kɛ la kua̱r kɛ ɣöö bikɛ rɔ wä jiäk position ni. Banɛ guecɛ gɔaa ɛ la malɛ mɛ mɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Ca nyɔk ɛ läni kɛ la̱t ëëdan. Ɛ mi bi dhɔran däk kä bɛ lɛ kɔn däk ni dhɔran ɛ ken ni wä dak ɛn kumɛ. Thilɛ gat ram mi nyakɛ naŋ rɛy rikä mëëdan. Ɛn täämɛ a i̱ ɣöö te Riek Macar kä thiecin. Nyɛ ja̱ny tëë raar. Ɛŋa bi mal latdɔ ɛ kɛ Riek lony ba Riek kulɛ wä nööŋä thiecin i̱ bɛ lat mal ɛ wä i̱ kɛ ɣöö mɛ ci buɔ̱mɛ mɛ mɛ ci jɔɔcɛ i̱ ba kulɛ ya̱r. Thilɛ kɔn thi̱n kɔn nɛn ɛn ti̱i̱ ɛ kɛn duŋdi ɛ lat ni kä Jubɛ. A bi kɛn Riek Macar ɛn lony bi kɛn kɛ lony bi kɛn nyinkiɛn la̱t kɔn mɛ go̱o̱r kɔn ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ kɔn tɛn mɛn i̱ nyuak ɛ naak ɛ naŋ thi̱n mi mal ba ram ɛ ŋi̱eec dhɔriɛn ba nɛy rɛ ŋi̱eec dhɔriɛn. Ɣän kuäär nuɔ̱ɔ̱ri do̱r ɛmɛ bä mi lat duun ɛ bä lat rɛy malä nɛmɛ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti ri thukɛ ɛn tɛmɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri ti ri thukɛ. This time bi nɛy diaal waŋdiɛn la̱t thi̱n kɛ ɣöö cakɛ bi thukɛ kɛ mi̱eth cakɛ bi thukɛ position cakɛ bi thukɛ ɣöö bä rɔ wä ji̱ guɔ̱k. Kɔnɔ this mal ɛmɛ diɛn lɛ jɛ guɛc ɛ gɔaa kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti la nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö kɛn tik tiit ti tekɛ dee ti kɛ gaat kɔn. Kä kɛn i̱ ca wä riaw kɛn i̱ diaal i̱ a naŋ ni cikɛ wä riaw. Mi la wa lat kɛ mal ɛmɔ la lat jɛ kɛ ɣöö di̱n dä la lat jɛ kɛ ɣöö bɛ kulɛ te duɔ̱ɔ̱m mi yiër kɛn ŋɔaani kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mëë ni mal ëë ca tha̱a̱ny Riɛk Macar ca ŋu lat thi̱n män tɛmɛ. Kɛ nɔ̱ni a yianɛ kɛ tɔ. Mal ɛmɔ, banɛ jɛ diɛl guecɛ gɔaa. Ɛ mi bi ku ya̱ri nyin kɔn kɔn kärɔɔdan kä bɛ nyin kɔn ya̱r. Cɛ bi la ɣöö kamdan kɛ kiɛri kiɛ kɛ ja̱a̱ŋ bɛ ya̱ri nyin kɔn kärɔɔdan ɛ ban ɛ jɛn gua̱a̱ banɛ ku ja̱l i̱ gööli ɛ banɛ te ɛ banɛ rɔ ku näk ni kɔn kärɔ. Ci kɔn bi lɛ wä näk kiɛri. Wä thilɛ gat ram mi nyuak kɛ pël ɛ Kiir Mayardit kɛ pɛl ja̱a̱ni mi naan kɛ wä nuɔ̱ɔ̱ri kɛ dɔ̱a̱r. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ dɔaar ɛ ka pɛl kɛ. Kɛ ram yakɛ thil ji̱ IGAD mëë ca mëë na̱kɛ naath kɛ ria̱th nhial i̱ cukɛ riet. Ken kɛ riet. Mëë na̱kɛ naath waŋɛ gaat naath kɛ chemical ken kɛ riet. UN ken riet thil ram ci riet wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. I̱ yɔm mi ci kɔn dee bumɛ ci kɔn a miɛt ba bikɛ ben. Bikɛ ben. Somalia yɛ kɔn nyieny kɛ America mëëdan kɛ tɔ̱r ŋot kä Somalia tɔ. Kɛn ni wen. Ka̱n mi riet thi̱n kɛ mal i̱ ti kä di thaam bä riet thi̱n kä bä gua̱a̱dä mi lunä kɛ la gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n kɛ nuäärä bä ku naŋ baadä. Duŋni ɣöö cien bä kulɛ riet ni täämɛ. Ɛ kä kɔa lat kɛ mal i̱ ti ti. Thilɛ gar, thilɛ garam nyɔak ɛ pel ɛ ja̱a̱ŋ mi wa nyɔk ɛ ŋa̱r ŋa̱r. Thilɛ jɛ. Thilɛ garam nyɔak ɛ pel ɛ Kiir Mayardit bɛ wä ŋa̱r kɛ jɛ. Thilɛ garam nyɔak ɛ pel kɛ ɣöö bä position wä jek bɛ rɔ kulɛ wä jek yio̱w. Thilɛ jɛ. Nɔmɔ malɛ ba la̱t ɔ. Bi kɛn ɛ la̱t ni kɛ la̱t yɛn ɛ banɛ jɛ kɔn guic ɛ gɔaa banɛ jɛ liŋ ɛ mal ɛmɔ banɛ jɛ ben instead kɔn nɛy diaal ɛ banɛ jɛ guic. Mi dee gɔaa kɔn mi wee wä jiök kɔn banɛ jɛ lo̱k. Banɛ jɛ lo̱k ni wa niɛn kɛn Africa Union kɛn Kuthum kɛn diaal banɛ jɛ lo̱k wa niɛn. Ca gaat kɔn nyɔk ɛ naŋ wakä nyɔk ɛ naŋ gua̱th ti bikɛ wä li̱w thi̱n kɛ buɔth kɛ jua̱th. Mëëdan ci na li̱w ɛlɔ̱ŋ ci nɛy ti a̱ di kulɛ li̱w kä containment ni. Containment ni lɛl kɛ la wa̱a̱ dua̱c kɛ mac thi̱n. Nakä kɛ containment ni ɛ jɛn gua̱a̱th thuɔ̱k kɛ thi̱n. Kɔnɔ this time banɛ gua̱a̱rdan ala nuäär banɛ jɛ ku naŋ baadä baadä. Ala ɣöö kɛ kɔn community mi di̱i̱t mi tekɛ riet banɛ jɛ ku naŋ baadä. A thilɛ ram mi bi rɔɔdɛ nyɔk ɛ kew kew i̱ wëë ma la̱t kä rɔaadɛ mi ci kɔn te thi̱n gua̱a̱ bɛ wä la̱t thi̱n kä rɔa bɛ la̱r ni jɛn. Bi ɛ la̱t ni jɛn kɛ lɛpdɛ. Kɛ ɣɔnɔ dee la̱r ɣöö canɛ bi ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ täämɛ kɛ ɣöö ci tuut kɛɛw jɛ wä. Kä ŋa̱t i̱ ŋa̱c ruac i̱ ca la̱r jɛ, ruac ca wä la̱r jɛ kä Kinyɛ bä lat i̱ yɔɔk kɛ ɣöö ɛn bä ben ba cuɔyɛ. Ruac a wä la̱r kä Kinyɛ cä liŋ kä ruac a la̱r kä Ethiopia bä jaathin bä wä lat i̱ yɔɔk. Duŋni ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri diaal cuɔth wi̱cdun mi cɔal i̱ mal mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ja̱ŋ ɛ jɛn ɛ lätdɛ bɛ kɔn ɛ pɛɛl ɛ tuut kɛɛw. Luɔ̱c kɛ jɛ jɔk kɛ ɣöö bɛ kɔn thuk kɛ ɣöö ram mi thuk kɔn ɛ tuut kɛɛw. Gaat kɔn di la kula ɛ jɛn kia ma ka lä guic gaat kɔn ɛ kɛn thuk kɔn tɔ ci kɔn ɛ bi nyɔk ɛ nhök ɛ ba kɔn thuk ɛ gatdan. Ɛ cä ni ɛ Riek Machar cɛ kɔn bi nyɔk ɛ thuɔ̱k. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa. Kɔnɔ, dee lar i̱ ɛn ba lar i̱ gua̱a̱ malä nɔmɔ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Jɛn gua̱a̱ ba lar i̱ thuɔ̱ɔ̱dɛ cien bi wäkɛ te kɔ̱kiɛni. Lar i̱ ni ɣöö yan i̱ nuɔ̱ɔ̱r yɛn i̱ di kur diaal ɛ ti cuɔth ɛ wi̱cdun mi cɔal i̱ mal raan wi̱cdɛ ci te thi̱n. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ jɛn. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, thank you. Chief, thank you, ci lɔc tiɛth. Ti ti kɛ kɛn kɔn in go̱o̱r kɔn kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ liŋ ciɛ kɛ ruac ca lat ɛ gua̱ndan ni Chief Isaac. Nɛy ti ŋuan ni kɛn, cikɛ Mi liŋ jɛ nan tämɛ jiɔŋä, yes. Nɛy ti ŋuan ni kɛn, cikɛ ŋa̱t kä lɛl kɛn. Nɛy ti ŋuan ni kɛn, ca jɛ nhɔk kɛn wanɛ mɛ ɣöö nɛnɛ dee ɣɔw tekɛ mal kä ciɛ ɣöö nɛnɛ lo̱k kɛn mal. Ciɛ lo̱k mal kä nɛy ti diaal kɔn lar jɛ wanɛ mɛ ɣöö ci nɛy mal go̱o̱r. Ɛ ɣöö mal an kɔn nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ la kɔn a go̱o̱r. Yɔmɛ ca wä nööŋ kɔn kɛ mi nan ca dol lɛ ja̱a̱ŋ kui̱ kɔn ɛ. Banɛ rɔ̱dan bɛ yuɔth thi̱n ci mi gua̱n di̱i̱t cɛ lat ni kä rɛw cɛ lat kɛ 2016. Ca na wä nä thi̱n ci na wä li̱w na töl thi̱n. Tämɛ ca wä nyɔl ni kɛ 2018. Ca na wä nyɔl ni kä containment site ni diaal mɔ ni Jubɛ tämɛ jɛn tekɛ ko̱r di̱i̱t mɛ. Mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ thil ram mi dee lar kä ɣöö cä mal go̱o̱r. Lakin mal mi thil rɛydɛ, mal mi thil rɛydɛ lia̱a̱ jɛ nan ba lat this time. Ŋän te nɛy thi̱n kɔn nɛy ti̱ti̱ go̱o̱r nɛy ni ɣöö mal nan. Okay, thank you, thank you, thank you, thank you. Ca ŋa̱c, ca wä pay ŋa̱c wä liŋ yɛn. This time, mal mɛ ci nɛy bä go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi na rɔ̱diɛ lɛ dɛɛr thi̱n. Bi nɛy ruac ɛlɔ̱ŋ kä yɛ kɛ social media kɔn gaatkun kɔn nhɔk nɛy ruac kä social media. Bi nɛy ruac ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ nɛmɛ ci nɛy ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bi ɣɔw tekɛ mal. Kä ciɛ lo̱w dak kä ɣöö däk a Nuɔ̱ɔ̱rä däk tekɛ mal kɛ kumɛdiɛn, kɛ kumɛ South Sudan. Kumɛ Kiir däk tekɛ mal, lakin kuɔn dhɔr mal ɛ jɛ la lɛ duɔk wä. Lakin mal mi pek, mi ci ma mal mi thuɔ̱k, mi dɔ̱ŋ bi na wä lɛ thi̱n kä ɣöö nɛnɛ i̱ bi te gan Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gɔaa. Canɛ dee accept. Ŋuanɛ wä mi wa kɔn ɛ thur rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛnan. Dee kɔn, dee lɔ cɛŋ a kɛn. Kä mi ca kɔn bi dhil thur. Kä ba dhil lan mal mi ba liŋ ɛ Jinubin diaal kiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ba la lät ɛ la thuɔ̱k. Mal lɛ mɛ nɛy ni kɔn lät kɔɔrɛ kä ɣöö banɛ li̱w ɛn täämɛ ciek kɛ tin canɛ liŋ mi naan kä gua̱nan ni ci wac däk ɣöö kɛ gaat kɔn tin nakä kɔn. Ram mɛ mɛ ni kɔn ɛn täämɛ ku kɔn te ko̱r ɛn täämɛ kɛ 2026 ɛmɛ. Ɛ wur mi la cual i̱ Pa̱a̱r Kol. Pa̱a̱r Kol jɛ ram nan ni kɔn ɛn täämɛ kɛ 2026. Mi ɛ mal ɛmɛ mi nɛn yɛn ɛn täämɛ lat kɛ bä wä tekɛ mal ɛ. A jɛn tekɛ threat ɛ wä kɔn bi nɛy mal bi nɛy lat. Riek Machar mi ɛ wä thi̱ji̱n a tekɛ thi̱ji̱n. Ɣän cä gua̱a̱dɛ ɣän acting. Cä gua̱a̱dɛ cä naŋ bä mal ba lat kɛ jɛ. Kä tɛkɛ mi cɛ lat mi dan jɛ na jiön ɛn ɛ cɛ jam jiök ɣän. Mal ɛ nan bä lat kiɛ a iwuɔ nan bä te thi̱n bä te ala political party. Thilɛ dee mi göörä. Thilɛ dee mi göörä cɛ lat ɛn ɛmɔ i̱ raan guɛy jɛ cɛ liŋ ɛ kɔn i̱ diaal ti te kä comment section ti yɛ guɛy ɛ ti. Ɛ ɣöö jɛn thilɛ dee mi göörä a jɛn ku kɔl ɛ näk ɛ. Kɛ jiön an i̱ tɔ̱ te tɛ̈r kɛ tɔ̱ a baŋ ɛ kɛn ma mal ɛ jɛn te nɛy thi̱n ɛ wee ji̱ wec muɔ̱n nyɔ jiön ɛn ɛ. I̱ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ ti nɛy ti te tɛ̈r kɛ nɛy ti lo̱k ni mal mal ma ja thi̱n känɛ da̱k. Okay, kä mal mi känɛ da̱k ɛŋu naŋ kɛ ni walay ni ay ɣöö ɛŋu naŋ kɛ ni minister kɛ mɔ ɛŋu juɔc kɛ MP ni kɛ mɔ ɛŋu dua̱c kɛ na mac ri cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɔ ɛn gua̱m te ay ɣöö thi̱n ɔ. Mi känɛ da̱k. Mi nyuɔ̱ɔ̱n jɛ wen ɛnɛ ram ɛnan nɛ kɔn kɛ 2026 ɛ Pa̱a̱r Kol. Pa̱a̱r Kol kɛn group dɛ kɛ kɛn lɛt Jordan ti. Mɛ nɛn jɛn tɛ ko̱r di̱t mɛ kä kɛn kua wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn tɔ diɛn tɛ kua yɔ mislead mɛ ku tut nya wan kuɛ jal kɛ jɛ mɔ. Cɛ tut kɛw kɛ luak kuɛ jal ni mɛ jälɛ kɛ wen ɛnɛ i̱ lɛ jal ɛ mal ɛ mal wur mi la cual ɛ Pa̱a̱r Kol. Kɛn mi go̱r kɛ jɛ mal kɛn go̱r jɛ Pa̱a̱r Kol ma duniɛn wuɔc kɛ kɛɛl ɛ kɔm a yuɔ a wuɔc kɛ bi nyuur piny. Bi nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal kɛn ji̱ a yuɔ diaal mäni jurkiɛn bikɛ lɔ jiɛɛn bikɛ lɔ wä ba mal ɛmɔ ba wä lat ɛ kɛn ɛ thɛl ɛ nɛy ti ciek kɛ tɔ̱tɔ̱ thɛl thɛl ɛ Pa̱a̱r Kol thi̱n. Mal ɛmɛ thɛl ɛ ram dee wä bi gaat kɔn bikɛ tëk. Lakin ba lat kɛ dup ti gööl ci ɛ duɔp dee duɔp na. Bi gaat nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ la nɛy ti bi tekɛ yiey. Kɛ Riek Machar ca yiɛn mal ɛ danɛ ca lat kɛ 2018. Ɛ mal in diɛn ti kui̱ di kui̱ mi dee nyɔk ɛ lat. Thilɛ jɛ. Ɛl mëë wen bä na ruac thi̱n ni walɛ bä yɛ wä nyɔk no̱ŋ rɛy yɔk wä gua̱nan ni ci ba dhɛk wä bɛ raar. Yɛn ɛ diaal ti ban bɛ ruac kɛ kui̱ mal kam ni yɛ lɛr kun ni wen ɛ tin lat kɛ rɔ̱diɛn kä Junub kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Turkia cɛ wä Jubɛ cɛ wä kä Nairobi wee mal wee yɛ tuɔk kä wee ba mal ba lat. Ko̱r nan te rɛy dhuaar rɛy lɔɔkä. Cɛ yiëë bä walɛ jathin cɛ ŋa̱r jan cɛ kɛ nyɔn nhial jɔk. Ko̱r mɛ te rɛy Nathɛr jathin kä ji̱ŋ mi̱i̱r kɛnɛ burɛ biey wee wä ji̱ŋ mi̱i̱r tɔ̱ ni ga̱r kɔn thi̱n thil ram mi dɔ̱diɛn. Kɛn wulini kɛ ti kɔn nɛn yɛn a wulit nan ca waŋ rɛydɛ kä gaat duany kɛ kä mi nan kɛ gaat ma jiök ki̱i̱r ti kɔn. Jɛ nan lɛ rɔɔdɛ thi̱n ɛnɔmɔ kä kɛ. Ɛn dee jiök kä ɣöö nɛnɛ ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth. Biaŋä lim ni walɛ muɔcɛ kä kɛ purtha kä ɣöö nɛnɛ bi wä tekɛ gua̱th ti lɛ la ruac kɛ gua̱n di̱t ni walɛ banɛ kulɛ bi ruac kɛ conversation. Ba yɛ bi la tin diaal ɛn kɔn tin go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ dee nyɔk kɛ lɛ yɛ kä ba yɛ nyɔk jiök bä ram mi go̱o̱r jɛ bä ŋuɔ̱tdɛ bɛ ben nyin tin kɔn bɛ bi la nuɔ̱ɔ̱r bɛ kɛ bi la nuɔ̱ɔ̱ri. Ti kɛn kɔn go̱o̱r bä kam yɛ ɣän ka duni biɛl jɔt bi la nɔŋ ithuk lɔri kɛ man nuɔ̱ɔ̱r diaal TV bia tekɛ mal kɛ ban rɔn nyɔk jiök kɛ gua̱th dɔ̱ŋ go̱o̱r ben nɔ. Pal nya biɛl bi ŋä pal nya biɛl bi ŋä päli kä ban bi jiäk ni walɛ mi wa wä luny jɔk bi mi naan bi la nuɔ̱ɔ̱ri. Bia bi la nuɔ̱ɔ̱ri yɛn ma yɛn gɔɔk gany bia ma gɔɔk gany bia bi ruac ni walɛ kɛ tin kɔn dɔ̱ŋ go̱o̱r yɛn kɛ wä dee yɛn bi lar kɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn täämɛ bia ŋä mɔ yɛ purtha bä kac raar mäth bä wä luny kä yɛ kɛ kɔr thakä. Banɛ bi ruac kɛ kui̱ peace kiɛ mal nan go̱o̱r kɛ kä South Sudan ɛ Salva Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ. Bia tekɛ mal ɛ kuan mal ɛ puɔth gaat kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bye bye.